Nimbanor syumanen papagayam, itarog dawa ay kaya tintay mandingged. Titulo iti may samanen na pakasaritan, nga ingkam na pili ay tampok dito'y laing channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga ingkay panagsuporta, ken panagdingding ngay. Kanya ti katawa, manita. Oh, mama. Ay, natikat katama ang kita pag-iwan na. Rina, si kamot gayam. Anya tinabasa yu apakaragsakan niyo, mama? Kita at man? Kwa, iha. Adalang nabasa ka pakaragsaka. Basa ak man, mama? Yawat yuman kanyak tapag-iwan na? Awan mo tinakakatkatawa iti day ti pahina abas-basaan niyo, mama. Nalikat, damdamag dagitoy iti mapaspasamak iti San Isidro. Kwa, iha. Iya, saan mo nga italtalak ni mamam? Amo matan ni mamam no daduma. Akat katawalatan nga oras saan met anak akat kataw. Ay, niya? Rumwara kon. Inak iti munisipyo. Alah, inak pagpules. Anya day ti mabasak ti kay mama? Ano naman yung day ko? Pinatay tatakaw? Rodrigo Quintero? Wan, iha. Nabasak mat dayta. Anya ti katawaan niyo, mama? Ammom ngamin, iha. Dakas dayta at tao. Isongay ta. Nagpulot. Kasta unay magpiliday ti pamilya ti babaon ng anakay. Kan ti pamilya ti may sa agwardya, Ma'am Carlota. Pinaltugan dagiti agtatakaw. Wan Ella. Kat ita. Malamlamayan matun ti bangkay da ijay babpalayda. Ma'am, Siya kun ti makaamo iti gastosan da. Kan ikak iti kwarta ti pamilyada. Gaputa kaasi naman. Ma'am, nakitak ti pan nakapaltog ti may sa ababaw na. Pinanggap na ti umawag iti telepono. Amuklatan ti panggap na. Agpaarayat iti pulis, wenno gagayam na. Ngam pinaltogan damatan. O sino nga tadag iti managdakdakas, Ella? Apay ang nagbaliti da nakastrak dito mansyon. Idinto tadamat dagiti gwardsya. Amok dagiti agtatakaw. O sino dagiti adakas apaktao? Ma'am, Masapol nga agi karuta, Ella. wen ma'am. Nasken nga ikaro dati narami. Ate ma'am, mangipaunod kayo pa'y. Uray da ito'y lagatas. Inuman niyo ko, ma. Ella, yak maipaunag ti anyaman ataraw. Ma'am, pangaasi yun. Uray da ito'y lagatas ti ipaunod yun. Ella, masla kaya't kumatay ti matay. Ma'am, di kay ko maagsaw iti kasta. Kasla nga minawanan ti serbiti biyang kanya kita. No pumata maisubli ti pasamak. Itad kun ti ano nga alahas ko kan ti kwartami. Itagbiag mat ni Rodrigo. Ma'am, Kaya't kumaten ti matay. Awanan ti serbiti ang kanya. Awanan nila. ha? Ma'am Carlota, ni Victor, Abdan. Agyaman nagtatan. Mama Carlota, ano tinapasama? Victor! Victor! Victor, iyo. Ante Ella?
Sipot si Mangpat ni Victor. At dalat tayo ti abay ti lungon ti amana. Nakaulo-ulima. Awan mangag ko at imag na. Wen nga ron, Ma'am Carlota. Nakita nga agtid-tid-tidlatan ti Luana amang ming-ming-ming iti bangkay ni Manong Rodrigo. Ella. Gusto, Ma'am. Saan kayo nga agsangit? Gusto ko, Ma'am. Di ka nakita itay. Kat amok nga da ka diti akin nga to apaset ti mansyon. Ante Ella. Jak minam na mga da kagayam dito mansyon. Kat pagyamanan kan pakaragsakak dayta. Uwan. Nabayagan ti kaadak diti mansyon nyo. Naragsakak ko man. Gaputan nakita ka manen. Kasto'y matang tinapasamak. Victor. Idinaawat ko titelegraman ni Mama Carlota. Nag-i-file lang iti bakasyon ko. Kat pagyamanak mat. Tanay kanak iti emergency passes. Iti kasta. Makitampay ti amam. Sakbay ama itabon. Nagpaidam ti panawan. Sipod na ipasngaya. Diyak na dinaan tinak. Awan sa balihan ang padakal kanya. No di day di apong kulas. Diyak na rin nati pamatag ti may sangay na akan ama. Impatagnak. Day di apong ko. Gamdak sang gasat. Tapi natay na. Sipo di din. Inalanak ni Mang Ignas iti asyenda. Gamdak sang gasat manen. Gapo tapi natay na. Ita. Tanasaraka kunti amak. Pinatay da manen. Victor. Apay, Ante Ella. Apay. Apay nga amin agkamang ti pamilyak. Kat mapukaw kanyak. Tinak. Niapong ko akulas. Ita. Timot amak. Di tayo maikadang tibiyag tayo, Victor. Nalagi. Talaga ang nagpatinggala di tatibiyag ta. Nasakit. Ante Ella. Nadagsan ti barokong ko. Maudin dahi ti arabi apan nakabantay ti bangkay ni Manong Rodrigo. Ma'am Carlota. Wan, Ella. Kat ni Victor. Adalat ta iti abay ti lungon. Maasyaanakan ko, ana. Makita ti kinaliday na, Ella. Nasakit tinakam na. Wen, Ma'am. Kasta unay ti sakit tinakam na. Gapo iti pan nakatay ti amana. Nang runa pa'y, tanaamuan na agapwanan dagiti managdakdakas. Anya ti plano na. Awan pa'y nasasao na kanyak, Ma'am. Kaasimat ni Victor. Itatanakita nanti amana. Pinatay mo't dagiti managdakdakas. Antayan, Mama. Agawit na yan. Imunan dagiti may nakipamunpan. Pumanaw tayo dito'y nakaita naman ni Papa. Victor. Panagrik na kat kaslasaan anatay ni Papa.
Kasladala ang itiabay ko. Mama, Kasladala ang itiabay ko. Amang salsalabay kanya. mama, Umuna kayon iti mansyon, Victor. Dito yak pala. Sa labahin. Taasin ang matlaang dito iti mansyon. Awan pagtanakan niyo kanya. mama, Umuna kan, Victor. Bayan nakpailaan dito iyo. sana mabalin na panawan kayo dito, mama. Iso akadwaan kayo. Salamat tibulan. Kat ad-adda alimawag. Babaan dagiti silaw iti aglawlaw ti mansyon. Pinaik ka na dagos ni Victor. Idi nakamasayag pailaang ni Manong Rodrigo. Isu nga ita, makita ti aglawlaw nga agpapan itirwar ti mansyon. Sayang. Pimusayan ni Manong Rodrigo. Basit la apanawon tinaipaay agundaway kadakwada nga agama. Ante lang. Ha? Victor, At dakagayan dito aking nga ito apasit ti mansyon. Owen. Kit-kita akman taglawlaw ti mansyon? Sigod-sigod. Addaak dito'y nga aglarlar kabista nga uray iti kastoy arabii. Akas iti na minsan, napaltugak ti tao akim malay at iti pader. Anya? Adda na paltugan? Wen Victor, adda iti nadlaw kong agpalpaliw iti ruwar ti mansyon. Nakitak babaan ti largabista. Nagatapak iti madi. Iso ajak nagsarday a nagpalpaliw ditoy. Inaldaw kan rinabii nga iso ti aramidak. Kat pudno ti atap ko. Dimteng ti rabii nga daggandat amang serak dito mansyon. Pinaltugak idi nakitak anak kakalay at iti pader. Sipud idin, awanan tinadlaw ko. Nukas ta. Saan lagayam anam na minsan nga adda naggandat dito iti dakas? Maikadwa adaras tinapasama kita. No maminsan, makonsensya akmat iti ipupusay ni Manong Rodrigo. Gaputa nagliwayak. Anya? No kumata intultuloy ko tinagpaliiw ditoy, babaan ti largabista. Napakadaan mi kumadag iti agtatakaw. Ante Ella, awan basol mo iti napasama. Awan sabaling aking basol iti daytoy. No di dagiti managdakdakas. Iti ipapan ko iti pulisya. Saan da masarakan dagiti nasawang agtatakaw. Anya? Awan di nakakita. When makaitudo katakwada. Nakamaskarada nga min Victor. Kat agpapada dapay anang ngisip ti bado da. Ngam iti kanito ang matakwatak ti kinasa sino da. Siya ti mangipataw iti dosa da. Victor, Pinatay da ni Papa. Ngarod. Patay met ti katukan ti basol da. anya? Mayat, nalpasan ti pasdek ko. Ti maawagan iti paraiso. Kat ita, awan met ngatan ti makastrekpay, ngagpanggap iti dakas. Gaputan ang ngaton ti padirna. Awanan ti basta makastrak at tao. Hoy, gwardya! Umay nakikan iti arak ditoy. Agawam! Amom ka diti arak ka, paborito? Siyempre matabatam. Mabit lang. Enak mangala. Aga ko pakmanan iti kwarta. Gaputamang rugi manon. To'y para isok.
ka sumalog, intong bigat. Anya? Sumalog ka, intong bigat. Apay. Ito niya po sumalo ka. Kat awan mo't misyon tayo ta. Hindi ko maawatan tirik na. Basta, kayat ko ti sumalo. Ngawan ka po na. Ang pagturunan ko ma. Idi ka, Bisera. Sana ka palabusan ni mga song. Tawan mo tinadagsan na rason mo. Siya kung ti makaamo ang makisarita kin ko na. Lawas na rod. Kuyugon ka. Agyaman na. Hala. Mapangkan iti kalapaw yo. Tayo nakbutan iti kalapaw mi. Agi na ka nga roden. Tapno na pigsa ka yung tunbigat na sumanong. Palubusan kaya do. Ngem di kay agbayag iti kabisera. Agyaman ka ninong ansong. Kuyugot lang ni amin mga song. Kaya pambarak mo tadi sumarungkar kadananan ko. Di kay kumagbaybayag. Yan mga song. Ano pinagaram sa kabisera? Kayat ko lang, di agpasyan. Kayat ko ti agatang iti masapsapol ni ababae. Data ka diti rason. Kinapudno na. Ada tao akayat ko ang makita. Asino? Nitong an. Anya? Ami, palagi man ka. Amangan mo niya dahi tapang panunutan. Amangan mo agpagat ka. Saan? Kan may sa. Amutamot asalak niban ti bagita. Saan ka di? Adamot paltugtan. Sa bagay. Ang Agtalot ka iti kabailan ta, Lando. No bilang adda pa kay sagmakan ta. Kabailan ta, asalak niban ti bagita. Dahil sa awig ti kayat ko, tanangisi. O sige, papintasin na. Agbayad na. Kaya ikam iti siding ti ropa. Sige, papintasan ka. Oy, syok na, nagbayad ka di ka nagpakpakita Ita ka lang nagpakita kanya kaligaya. Ligaya? Loka, apay, nalipatan mo tinagan mo. Hoy, charing, ligaya timbagam kanya kanagan mo idian niya. Wen, kunak na nalipata mo. Ala, mabit lang, napapintasan ka. Oy, apay, ada ka demanin si imam. Uno, nagbabae ka demanin ti asawam. Wen, Oy, day tatipod no. Wen gayam. Iraman mo day ta kadwak alalaki abaliwan tilangana. Kadwak day ta amang siim iti asawa. what? Oy, guwapo si ka. Oy, Agbayan kami kan ka. Awan tinagbanagan ti panaginbistiga ti kapulisan. Saan da pa ilaang anatiliw dagiti krimen. Mawatak asan anala ka dahi taabanag, mamay. Nang ro natawan mo't nakakita iti mismo arupada. Ngambang namnama, amatiliwdan tumit lang ida. Tinalabsan mi adwa anak katakdar. Da kami tikit kita anda. Nagpintas ti babae. Ni ami ti babae. Wen, uray kas ka tilangan. Sa anak amaan lilaw. Ni ami dayta. Ena, anya ka na aramiton. Umay ka. Anya kinakita. Wen ma'am, umaya kon. Aday ta. Maibatog akong iti ayan dagi dito anak katakdar. Ami? Yeah. Aglulo. Napandan. Andela, asino tagi dyan? Ama mo yan? Saan? Ala, mapantayon. Ami, ni Victor Dajay. Ni Ante Ella matay kadwa na may sa. May lasin ko nga oray nakabelo. Kat napanagtagkak nga iso, hindi inasit ka na ta. Basta, di ka na sangit. Sumardag ka nami.
Iso. Wen, ni Victor Dayjay. Saan na tanay lasin? Sa bagay, saan mat kami nadata ti taltalyawan na? Ni Antela talaga tinakadlaw ka data. Anya na pa na kay Randanana. Ngam, apaya di mo kinasarita? Saanin anas ka lang. No. Oh my God. Mapantan. Pumanatan dito'y parke. Sige. Anita, kanya nga tanong mapantama ti mansyon ni Rodrigo. Anya? Wan, sarong karan tamat kampay iti. Iti anya aga po? Pakipagladingit ta kampay iti. Sikan, no kayak mo. Mapanta, narigat mo ta. Amangan no damay baga ni Carlota. Nagro na pa kat amigo ni Rodrigo. Dahil di Rodrigo, kunak kuma. Sige, patgak ti kayat mo. Mapantang rod. Ngam, saan tangag bayag ito? Hey! Guardia! Esramon ti gate. Sir! Hey! Ya! Ya! Guardia! Sa dino ka ti papanan ni Victor? Di naman imbaga, ma'am. Nakakabalayo. Sige, ma'am. Sige. Mapan nga ta, ije asyenda. Nakarikap ti gate. Bumaba ka, tagtok-tok ka iti gate. Uno, agdoorbell ka. No, adda doorbell dita. Awan ka di ti mangilokap iti gate? Dina, agawam, mapan ka iti silag ni El. Ibagam asaan aron rumwar. Kawan, ma'am. Adadadon niya Anita. Ibagam kan kwa na dayta. Ingkan, agawaam. Siya kun ti mangisaga na iti ipasangok kada Anita kan Mayor Simon. Sige, agmerienda kayo pa'y Doña Anita, Mayor. Agyaman kami. Saanin anasken anang isagana ka pa'y, Carlota? Kumusta kan? Pasensya ka, Carlota. Saan kami nakaumay di nakamasayag na di amigo Rodrigo. Tainairan na ngawan initiwayak. Iswa, pasensya ka na. Awan anyaman na, Mayor. Ket itata at danwayak, iswa nakaumay kami. Agyamanak iti pan nakipagladingit yo, Mayor. Naako ka. Siksika ka di dito'y mansyon yo. Ayan dagiti babaw ninyo. Natay ti may sa ababaunin mi dito eh. Pinatay dagiti awanan konsensya at tao. Kat dagiti upat anat da. Nagbakasyon na pa ilang. Nga magsuplita matladagos. Gusto ka di. Imbaga kadakwada nga oray sa andan nga agsupli. Tanarigat mat no kanayon amabut-buteng dah dito'y mansyon. Nabilag dagijay ngagtatakaw. Tauray adda gwardya dito'y mansyon. Kinabailan da pa'y laeng apinaksyat ida. Adudang amin. Pasurot ida ti Diablo. Da kayo, Mayor. Danya Anita. Awan ka di tinagpangpanggap iti dakas ijay mansyon nyo. Ako Sabali ti panagkita ni Carlota kada kami. Kaslanat nuwan kura. Amuyo ka di, Mayor. No amukla ko maamatay ti asawa. Na imimbag kaya man nga intupak ko dagiti ado nga alahas ko. Kan ti ado ako artami iti rupa dagiti ngagtatakaw. Iti kasta.
Saan da pinatay ti asawa? Carlota. Ngam awanan. Naladawan ti amin. Ngamin, itiday di akong daway. Tsaka mo ti umnong aramida. Matartaran taak. At daaklatan itinaglamangak. Kasta. Mayor, kidawak titulong yo. Matulungan da kami kani. Tapno matiliw dagiti kriminal. Apa kitinasahan, Carlota? Adamat dagiti polis, mang trabaho iti dayta. Sapay kumata matiliw tumatlaang dagiti dakas at tao. Sibibiyag da pay lang nga mapupuoranan ti kararwada iti impyerno. Nabayagan at yung kung anagurura yakin ito. Nga aging kaito. Awan pa'y lang. Saan pa'y lang ang nagpakpakita kanya? Kaya't ko asurutan iti pagilyang anapan niya. Nga tiyak matang Victor, kailiw ka una yan. Kailiw ka rin. Apaya din nagmagtang malagim. Oray na kumasurat ti patulod mo. Ngam awan pa'y. Ayatan ka. Ngam jak amo na pudno ngay ayatan nakman. Sana ka di agtagtagay na plan. Saka ka di talaga, Victor. Well, Shak. Rina. Kalayo na ko may dito'y turod. Amang oray kan ka. Kulak na di kan mauray. Agyaman nagtadakan. Saan kang nagsangin? Houston. Oh my God. Mapantay iti dayjay sirok ti dakalakayo. Ijay tangag sarita. No kasta, napandan, ma'am? Wan, jak ninam na mga umay daton niya Anita kan Mayor Silva. Malagip ko ti damo anapasamak, Ella. Nga, anya, ma'am? Iti panaglarga bistam. Kat daton niya Anita kan ti pasurot da amay sa tinakitam. Bayat ti panagsarsarita mi itay. Simkan iti panunod ko. Nga amangan no isuda matket di ti akin nakam iti panakasirrak to'y mansyon. Wan, dayta ti simkan iti panunod ko. Kat agtutupulak itay Ella. Gaputa kalaat anag tibayo ti barukong ko. Kasla kayat ko nga iparupa kadakwada dayta. Anya? Madlaw da siguro ti reaksyon ko itay. Akasla jak magustuhan ti kadada dito'y mansyon. Isa day chay. Pimanaw dan adakos. Ma'am. Naimbagla ang ta nakapagtagpula. Taamangan noan niya kuman ti mapasamak. Dirumbang nga agatap kayo kadakwada, Ma'am Carlota. Wana, gaputa saan yung anapanagnagan, no isuda ti akin nakam itipan nakasarak ti mansyon. Naimbag ta nakapagtipol kayo itay, Ma'am. Tano saan? Ang mga noan nga pa'y ti pagbanagan ti amin. Uy, maawatan ka, Ella. Di ka agdanag, Ma'am. Tauray saan da amatiliw dagiti kriminal. Dumtang to ti tiyempo nga agpuluda. Ella,
Ipanamnamak dayta kada kayo, ma'am. Saan amat maturog ti Diyos? Dosaan na dagiti tattao apasurot ti Diablo. Maglaw mo ka din. Iti reaksyon ni Carlota itayan nito. Uy, nadlaw ko nga ron, Simon. Kaslota kayot na nga ibaga. Ngam, di na mo't nga rod may diretsyo. Tidang nga, Carlota. Di nalaan mo, adata ti mastermind. Adlaw ko itaya kasla di na kaya tikadata iti mansyon da. Wan, gaputa kasla data ti atapon na, iti napasama. Kasta ti maawatak, kadagiti na ibalbalikas na. Apay ko mga agatap ka na ta. Madlaw ko ngamin iti sarita na itay. Kat kasla da pabasulan na. Mupay kasta, awan tinapuna nga agatap ka na ta. Sa bagay. Wan gayam, Simon. Dumagasak iti grocery. At dagatanga. Sige, sige. At diretsyo ak mo ta na dyan mo ni City. Ibagaman ti pudno kanya. Ayan ti balayo. Sinapsapul ko ti balayo. Ngam awan mat nga sa pula. Kunam idi nga iti asidaglaan. Ngam awan mat ti makaamamukan ka kadagiti nagdamdamaga. Ha? Nagduduma ti bagbagada kanya. Adanag ko na alakay ti agnagan iti Victor. Adanag ko na anabayagan anatay ti agnagan iti Victor. Anya? Asino day ta nagkunakan ka na bayagan anatay ti agnagan iti Victor? May sa alalaki ti nagkuna idi kanya. Nabayag ka nun anatay ti agnagan iti Victor ngam amuna. Nalapit asak ti di nakamat ti lalaki ako nana. Victor, ay ayatan na, saan ka di? Wen, Rina. Ay ayatin ka. Nukas ta nga ron. Kaya't kaayam amu kadagiti naganak kanya. Ha? Saan pa ita? Iti sabaling to agundaway. Ay niya? Dumteng tumutlang day ta, Rina. Wan gayam. Nalabit ang mabayag manan. Satag kita. Gapot ang masapang agsubliak iti trabaho. Trabaho? Wan. Agsubliak iti abroad ko na kuma. Anya? Anya? Pasensyakan. Ngam masapol apanawan ka manan. Apay, Victor. Apay, anas ka na pumanaw ka. At trabaho dito ay kayat mo. Asaan ka na pumanaw ka manin? Rina. Ang trabaho ka dito ay sindami. Wano itirancho. Dato di mangimatong dito eh. Iso apa nga sinta sa anak ko mga palawan. Rina. Victor, nakita ka ang nagturong dito'y hardin. Katrabiin. Kaslada pang panunutan. Iso asinurot ka. Auntie Ella. Sangsangpet mo. Saan ka di? Siguro, may salang nga oras tinapalabas. Wan, Auntie. Sa dino tinagapwam. Ha? Ijay Asyenda Alban? Iti ayan ni Rina? Auntie Ella. Damagak man kan ka, Victor. Adda na istorya idi ni Rina kanyak. Idi addaak pa lang iji asyendada. At tinagan ti kaayan ayat na kat Victor. Napanak nakakasikat ti dinakamat na. Gapo iti napagsisilpok nga istoryana. Auntie. Agayan ayat kayo kadi?
Pudnuti ko naman, ti. Agayan ayat kami. Oh. Kat ni Ami. Maawatak idi kat adda nagkin naawatan tirik na titunggal maysa kada kayo kan ni Ami. Ay ayatan nyo titunggal maysa. Gusto ak di, Victor? Ante Ella. Ngam apay meten nga agayan ayat kayon kan ni Rina. Kasanon ni Ami. Linipat mo ka din? Idadda pa lang itipuder ko ni Ami. Si kalaptan tisang kadakamat na kanyak. Pampanunutin na kaakanayon. Inal daw asikatidakdakamatin na kanya. Victor, masak nanak kada kayo adwakan ni Ami. Iso akayat ko asong batam ti saludsud ko. Ante Ella. Agayan ayat kanong kinirina. Kayat kadi asawon day ta? Nga iso at talaga ti ay ayatam? Numampay ni Rina ti kaya ayat ko. Masik na naklatakin ni Ami. Kayat ko ang makita. Anya? Kayat ko ang makita ni Ami. Iti ipapan ko iti asyan dalban. Di magasak iti pagtangan dalanda. Ngamawan taway jay. Agdamag ako makankuanan no ayan ni Ami. Apay. Kailiw mo ka di ang makita ni Ami? Wananti. Kailiw ko launay. Kayat ko ang makita. Sa dino tiyan na. Oh. Mabalin ka di ako yugan na kentong bigat itiyan na. Lading itak, Victor. Ngamjak ammo itanti ayan na. Kinapudno na. Nabayagan adi kam nagkita. Anya? Kan maysa. Saan mo tan anapatid kan ka? Saan ka di? Nasken ka di pa'y amakitam? Mailiwak kan kwa na. Pangasim, Ante Ella. Kaya't ko ang makita ni Ami. Wah, saan anaskan nga ibagak tinapasamak ta ni Ami? Kat naskan adidan agkita. Taamangan no pumudno tinako na ni Ami. Nga isudan to atalo kadalando ti agpipin matay. Ante Ella. Matmatan nak matlatan. Kwa. Lading itak, Victor. Ngamjak amo ti ayan ni Ami. Ala, sumrektan iti mansyon. Rabiin. Umaykan, ta isaganaan ka iti pangrabiam. Ante Ella. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Amok tigat muna. Nuapay nga wan gaganay ganyan. Ken nuapay malmanggay ka. Dahil gayam tiga po na. Tapos lang gaganak o sumalo. Tagaya. Makitak ni Victor, hindi ka bisera. Naragsakak ang nakakita ka ni Juana. Aglap-lapusan ng aragsak. Ngam... Ami. Awan Sir Pina. Nasaysayahat ko man o kinasaritam ni Victor. Awan ka po na kasarita. At adalaing ang masahiran. Ami. No, apay niya minadyak maibuing iti sa balitirik na kinikwana. No, kumata si ka ni Victor. No, kumata si ka ni Piso. Ami. Nalabi. Awan ti gastoy, aman kita. Ami. Kakurang, di ba?
Bakit, Lando? Tapay adyak malipatan dahil dyan, Victor. Gusto dito na panagsangsangit mo. Itulod ka na ti kalapaw yaw. Hindi ko kunti apa pagin inuduan ta. Paginanakan. Lando. Kan, itulod ka na ti kalapaw yaw. Agyaman na, Lando. Agyaman na kunaikan ka. Gapot ano kastoy aman man tayo. Adda ka na ta iti abay ko amangan andingay kanya. Si ikati bang ibagbaga, iti kinaliday ko. Napatag ka kanya kami. Isang nadaklat tayo sa Nadano ng daw pa nagsublik iti trabaho, kasoldado, Mama Carlota, Ante Ella. Nagbiit ka mo dan, Victor. Victor, Agsubliak man iti serbisyo. Nabilin ko amin ng dagiti gwardya. Kastamot ng dagiti babaunan. Dagiti trabahador iti asyenda. Kan kastamot ni Gerancho. Victor, nalidayak iti papano mo. No kumangaminta dito ikala. At dayta kayo manahan, Mama. Ulitin nyo ka di manin dagiti bagbagayo iti. Victor, iko. Agan-anad kayo akanayon. Ante Ella, di mo baybayan ni Mama. matungpal, Victor. Agan-anad ka kumaakanayon, ha? Victor, apay nga anas ka na pumanaw kapailaan iho. Mama, saan kayo nagsangit? Pangasiyo. Diyak kaya't analiday kayo apanawak. Di kaya't ko, nakaisam kayo. Victor, Agan-anad kayo kuma. ipatpatag ka, Victor. Si Kalagan, di pa kalaglagi pa, hindi amam. Ipatpatag kayo, Mama. Dumagasak man agumatang iti si Daon Mekin ni Elizabeth. Dumagasak iti ikan, di tapaglakwan iti ikan. Ay na! Nagturod laki yun na niya, komentarista iti radyo. Nangawag ko pambanatan ng nagiti politikaw. Sino kaya niya komentarista? Nangyayon na ganiti Elisa. Babae pa yung mga raw. Babae, Elisa ka raw. Wala. Ay, Kaya mo rin yata. ni Elizabeth, tidakdak ang matanda. Buwan, tilakit di apo. Sautin mo rin. Madamag, madam. Ada ka din nakadoktal, ada kami tinang serak iti mansyon, dahil di Rodrigo. Awan. Inaldaw nga agdengagak iti damdamag iti radyo. Kan kastamot tan inaldaw nga agbasa ak iti pagiwarna. Ngam awan ti maibagadaan nakan dagiti nang serak iti balay dahil ti Rodrigo. Nasayag mat nga rod nakasta, madam. No ita, agpalamis kayo pailaan. I-concentrate nyo pailang iti plantasyon. Kan iti paraiso. Matungpal, madam. Kawan, agdan nakalap yung babae. Ada bos. Interesado ngem nagdua-dua ka nangalakan ko na. Anya, Apay bos? Mabalin ka dito babayan na lidem. anya ananidam. Ni bos mo ito dinalakit maawatan na yun. Mawatak loko. Saan ang mabalin? Bos. Dito ngay medyo adagadil na. Seryoso aktongan. Di naksurunan nakasta. Bos, awan ngamin nakita mihan napintas. Dagiti lang. Saan nga ituloy? Rumuha tayo ita. Mapantayo ijay kabisera. Natumulong ang agrikrot iti babae. Ang may pupok tumanan iti paraiso.
Tupay laan day tama ng ami. Mangan ka kumapay. Sa anak ama bisin, Rosa. Si kalangin timangan itirada. Kinapudno na. Ni Manong Lando tinayi sagana ikiday ti amakan para kan ka. Saan kamit namin anang-nangan? Iso ang madandanagan ng kan ka. Anya? Iso asigin, manang. Mangan kamit na. Uray siya kat agdandanag kan ka. Oh, at to'y ti makan. Ibisok iti sangom. Hindi ako makapangan, Rosa. Awan ganas ko. Naimas magtuin sa gana ni Manong Lando akanam. Wano ti si Dam. Oray pa'y. Mabutengak nga agayat no kasta manang. Wan, sa anak ton ang makiayan-ayat. Kastamot gayam no masakitan ka. Makitak namin ti kinaliday mo manang ami. Iso adyak to kayat ti makiayan-ayat. Amangan ngamin no masaktanak mat akas iti mapaspasamak kan kay ka. Mama, bumuanak. Inak iti kabisera. Ne, agore ka. Apay alimlim tagdag iti matam. Nagsangsangit ka, iti rapi. Kuha, Mama. Saan? Napuyatan nak namin. Nagsangsangit ka. No napuyatan ka, saan ko maalom tagdag iti matam? Iso ang nagsangsangit ka. Apay, anya ti parikot mo, iha? Kuha, Mama. Ibagam ti parikot mo. Inanak, iso adi nakpagilim mo dan. Ibagam, no anya ti parikot mo. Ikayan ayat ko, Mama. Namnaminsan kami lamanan ang nagkita. Itinaunday ang panawan. Simangkat. Ngaman lang ang oras ti panagsarsarita mo. Pinanawan lakman. Kayan ayat mo. Wan, Mama. Asino day ta kayan ayat mo? Apya di mo yam amo kada kami kan ni papam. Saan pa'y ka nung maitatigol daway, Mama? Anya? Agsublimanan iti abroad. At mabayagmanan adi ka magkita. Iha? Sige, Mama. Alumara kita. O sarap tayo kotse. Agpakuyo kay ti may sa agwardsya. No, isuti ko na yun, Mama. Payag ko tagalawag sa'yo. Tap naman ipatak ni Victor. Yaw awan ko ti sakit tinakam ko. Kasamot din ti kinaliday ko. Imbagak kini na mga iti kabisera ti pamanak. Nabikinapod mo na. Awan ti amo apagtun na. Ma'am Reyna, ano ka dito ipag-meeting tayo? At dala parikot ko, gwardya. Kaya't ko ti agaliwak sa'yo. Amo ko mo sa din kita pananta, gwardya. Sino mo? Iti kabarbaro apasdet ni Mama. Apay kayo din kay madam. Ijay ti kayat ko. Sige. Ijay ti pangitulungam iti kotse. Napintas dito'y pasdet ni Mama. Napintas di aglawlaw. Kat nagpintas gayang tinaaramid ang swimming pool di baba. Wow! Nagpintas dito yan. Nalaimat da Mama. Ang muda ti inaramid da dito eh. Bumabaak man dita swimming pool. Yung nakitampisaw ti sakak iti dali. Nakasangpot tayon, miss. Boss, agsinsinyas ni Peryong. Anya ti sinsinyas na? Jak mawatan, boss.
Ipan mo ni Miss Beautiful iti unag. Takasaritak ni Peryong. Bumabakan, Miss Beautiful Lady. Sige, tungan. Ipan mo niti unag. Oh my God, Miss. Umay ka dito, Peryong. Boss! Ni Ma'am Rina, at dito Anya ti raramidan na dito Kaya't na ano ti agaliwak sa gaputa malidli tayo, boss. Anya? Apa yan dito ipay? Ay, diyan ka mo, boss. Tayo sumatigayat na. Ayan na nga rodan. Ay, ko, boss. Nasiputa ka nagturong dito pa ba? Idayan ti swimming pool. Sige. Bilinam nitungan. Ibagam kan kwa na. Apa kitaan tayo pa lang di babae tinasayat. Ay, boss. Saan nyo pa nga ipupok? Amangan no agatap ni Ma'am Rina. Ano ka, boss? Sige. Tainak man kitaan ni Ma'am Rina iti swimming pool. Panagkunag, dakal ti parikot mo, Ma'am Rina. Tauray la limlimtag dagiti matam. Nagsangsangit ka siguro. Uwan, ngamsaan ko nga ibagakan ka no anya ti parikot ko. Imayak dito'y tagpal na ilang ha. Ma'am Rina, apay no ibagayo kanya ti parikot yun. Barang makatulong ha. May papankan ayan. Ha? Nasakit tinakam ko, Mang Bart. Ta iti pa nagsubli ti kaayan ayat ko. Pinanawan nak manan. Manilang nga oras ti pa nagsarsarita mo. Ma'am, amangan mat no adda sa bali ang babae iti biyag na. Ano? Amangan no luklukon na kalangan. No ay ayatan na ka, di na ka kumapanawan. Mang Bart. Iti dayta pintas mo. Imposible nga panawan na kapailan. Ikalay sana kakit di ko man. Angam. Amangan mat no adda asawanan. Anya? Ngam sapay ko ma, tasaan nga agpaiso timbagak, Ma'am Rina. Saanan ada ita ti pagsaritaan ta? Adda ka di arak dito eh. Kaya't ko ti uminom. Adda, ma'am. Umay ka. Mayat ng gayam dito yung pastek ni mama. Maliwliwag dito eh. Huston, ma'am. Saan ka nga ginumpay? Nabartakan. Bayan na ko lang. Kaya't gutyag bartag. Ma'am Rina. Dagayan na. Mang Bart. Agbartag tado ha. Ayan. Sige lang, ma'am. Boss! Ay, napartagmatan ni Ma'am Rina. Agbartag tayo ha. Siyak madlatang ti. Maumin-inom. Boss. Napartagan. Mabalinan, boss. Mabalinan. Gundaway mon, boss. Gundaway mon dahil na kanitaw. Bayam lang ngay busan na tiharak. Ano niya? Hoy! Anyan tararamitin nyo. Agsyat kayo mata. Join me. Boss, ikampay tiharak. Barta ka manalaing. Pumanaw kan dito itungan. Darasam ti pumanaw. Ta mga numadsnog ko tamatang. Matak, boss. Pumanaw kan ko nakman. Bagbagak ti pagsaya ata ngam ti mamat kayap. Saan ti saan? Tilo ko. Awanin. Jackson. Kabaling ti bagit. Mga bay. Tulungan kan, ma'am. Ipan ka iti siled ni mamam iti dahi tapastak. Idayan ti pagturugam. Nabartek ka nga mina. Diduyak pa'y laapin nga to apas at timansyon. Sa anak pa'y lang kami na makaturturok. Umapay itilagip ko dagiti paspasamak. Dagiti pasurot ti jablo ani Bart.
isuda ti makagapo. No apay anatay ni Manong Rodrigo. Oh. Nariribok ti panunod ko ita. Saan da ang masapulan dagiti tattao anang serak diti mansyon? Ngam siya. Amok ti kinasya sino da. Iti panangikat ko iti maskara ti lalaki a pinalag ko iti paltog. Nakitak amay sa apasurot ni Doña Anita. Wen, sa anak nga agbidot. Kalpasan na. Nangag ko pa'y titimak dabat kantungan. Naglawag anangag ko ti panangbilin ni Bart kadagiti kakadwana. No agipulong hak kadagiti pulis. Amangan no sa andak apat dyan. Kat syakpay ti mabalikog. Kat no ibagakmat da ito'y ka ni Victor. Amangan no anya ti aramidan na. Amangan no mariing terik na nga agibalas. Akas iti kanayon nga ibaga na idi. Ad-adda pa yan amanayon ng tipong tot na kadabat. Kat mapatay na ida. Saan? Jak kayat amamansaan ti ima na iti dara dagiti awanan bahin. Isu nga ilimad ko laangan ti amin. Boss Bart, tinturod mo gayam ni Ma'am Marina iti silid na. Juan, apay? Sayang, boss. Sayang. Tiang niya. Kunamin o gundawaya man. Sumunod din ka man. Nagpintas ni Ma'am Rina. Ay nagputi apay. Ure asino alalaki, boss. Agtariga ka iti kinapintas na. Boss. Apay no isulangan ti ayatem. Lipatan mo na dyan nga ila. Ngamin matay tumot laday jay. Anya? Kun Mike. Tartariga gayan ni Madam Anita matay tayo dyan babae, boss. Isolipatan maon. Ngamin. Adan tao at tinangdanan na amang sisim kankwana kat patayan na. Sino na ita at tinangdanan na? Jak amo. Basta ada tinangdanan na. Anya? Isuan ni Ma'am Rina langan tayo ating boss. Ngam no di mo kaya't siyak lagan. Sumaldan ka. Awan pa'y nasaya at may bagam. Pero kung amin tiyan mo. Agpa'y sumatibag bagak, boss. Atay wanak dito pangaangan ti pasdaktongan. Diyak kaya't amang nagdagitawan ka skan lang ibagbagam. Ella, ada kagayam dito kusina. Wan, Mama. Uminumak ko maiti gatas. Sige, mangtimpla kay tituan. Sagay sata. Wan, Ma'am. Sipod na tayo ti asawa. Sa anak ko ang makatutulong. Isa lang amin ti pampanunod. Mama. Katday tala agkarkararar ter aramida. Idaw-dawat ko nga agpulon to kuma dagiti kriminal. Wan, Mama. Agpuludan to. Saan nga agtalinaad ti kinadakas da? Mausig dan to amin. Ella. Ma'am. Ato yung tigatas yun. Agyang na. Ala. Inuman yun day tagatas yun. Kat maturog kay matan. Tenggat rabiin. Oray sika. Saan mat arumbang akanayon ka nga po? Rosa, ayan ni Ami. Apay Jack makita dito ikuta. Diyak ka mo manong landong. Diyak na si putang pinagturungan na. Di mo na siputan? Kasta nga Rod. Sige, tasapulot niya Ami. Sige manong. Madlang gusto ni manong landong ka ni manong Ami. Di na mailibak tayo ka. Ang sayang.
Agdamot tan ay ayatan ni Manang A. Saan ang maikat itinagip ko ni Victor? Ang asanak ang ikalikan ko na. May san adi-adal. Irinto na siya. Jak na itong napaltit plano ito. Tiagpada kami ang makatulpos. Hingga po itinasakang kapagtan ko. Iso asana ko na maikarikan ko na. Kat nirina, maikarikan ko na. Ami? Anyat ang namin doon kita kalayan. Kaya't ko lang ang may maysa. Og may maysa ka nakatugaw iti dahi abato. Ami, sana rin bungay may kalitoy. Nangruna ka may maysa ka. Kaya't ko nga oray dakas di mapasama ka niya. Di ka agsawa iti kasta. Intan maminsan, ipakadam kanya ti papanan. Nalawag. Nando, awan bibiyang mo kanya. Iso nga oray anya ti mapasama kanya. Awan bibiyang mo. Saan ako napagtaktakan iti oras? Anya ti pagkaskastam? Ni Victor? No saan ka napatag ko na? Siyak, napatag ka kanyak. Lando, dirumbang nga pagtaktakan na iti oras. Saan nga may barbang? Ang subli ka ni Jakuta. Katbaybayan na kong dito eh. Saan? Saan ka panawan amin? Awan gapo na asurot-surutan na kagastoy lang to. Agda! Gapo tayo ayatan ka! Oh my God. Agsublitan ni Jakuta. Kamay ka na. Agsublitan ni Jakuta. Pakawalan na kay ti Jack kay tayo amin. Jack na lapdan tirik na. Lando, Amak. Sana siya tilinawan ti puso. Awan pa nagayat mo kanya. Bayan naklat ako mamagipagkita masagnanakan ka. Amok. Awan sirbiti pa nagayat ko kan ka kami. Mawanan nyaman na. Pinapatay. Makita ka na talagad ka. Pumdas ka niya kon. Akanayan ka makita. Lando, Saan ka nang sangit kami? Sa kaya tang nagtagtag itiluan. Halika, ituloy tan timag na. Agsublitan ni Jakuta. malagip ko ni Rina, Ella. Di kaayang-ayat ni Victor. Apay ni Rina, ma'am. Apay asaan niya imay idi nakamasayag day di Rodrigo. Saan na nga ta, anaman? Oh, Diyaka mo, ma'am. Talaga ka di akayan-ayat ni Victor, day jay. Wen, ma'am. Dinamag ko day taabanat kan kwa na. Kat inaklon na akaayan-ayat na. Ngam, addan-adlaw ko kan kwa na. Idi nadakamat ko tinagan ni Ami. Ami? Tinangisagutan na idi iti kwentas, ma'am. Ha? Rimanyag ti rupa na idi nadakamat ko tinagan ni Ami. Kat agpilit ako yugak kano iti ayan ni Ami. Anya? Ngam, idi imbagak ajak amo ti ayan na. Kana at alimniday ti rupa na. Kailiw na nga ta. Mabali na kasta, ma'am. Aguray ka, Ella. Ayan ka di ita da itang agnagan iti Ami. Wa, ma'am. Hadyak amo itan ti ayan na.
Jakmat ngaminan nakikita. Awan mat ngaminan iti sigod at trabaho na. Timanaw ka nun. Oh, sayang. No kumatag sabat ti dalanda. Tapno isula kuman ti ayatan ni Victor. Ma'am? Kinapudno na. Jak kayat da ya arina aparakin ni Victor. Gapu tapat jak. Tumulad to iti ugali. Magda parikot mo, Lando. Tibagak tipod na naman son. Pampanunutan. Noan niya biyak tiagur ure kada tayo dito ikutan. Anya? Nariribok ti panunot ko. Saan ka apal lilaw iti marikriknam ita, Lando? Noan niya man da ita apakariribukam. Lipatam ko man. Laglagi pang kumati kariti tunggal may sa kada tayo nga adda dito ikutan. Timang bales kadag iti nakabasol kada tayo. Amo, mawatak ti mapaspasama kada kayo kinyaan. Ngem adda paglintigan dito ikuta, saan ka di? Sana mabalinti agi innayat. May parit da ita dito ikuta. May salang tirik na tayo amin nga adda dito ikuta. Kag baligi amang patay, kadag iti nakabasol kada kayo. Imay ni Rina dito'y pasda, idi namin sangal daw. Naitatipod na madam. Kaya't dito'y tinagturungan ni. Kat, Nagbarbartak mat madam. anya, Kaslad na parikot na. Diya ka mong imay dito'y. Pinagtalinag nakmat nga minon ni Boss Bart dito'y pasdak madam. Isodya akong nakaawit di mansyon. Kaya't naibagak ko makada kayo. Ayan itan ni Rina. Saan na nagawawi di mansyon? Nay, apay nga madam. Awan mo't, saan na nagawawi? Ang mga nunapan mati di asyanta. Di naman ngaminan kayak nga itulod ni. Kabangilan na kanutag maneho. Anya. Ala. Mapan kay di asyanda itamat lang. Mapan mo kita di jay. Wan madam. Apay ka may ka dito opisina mo. Umay ko lang damagan no imimay dito'y ni Rina. Saan mo't ngayon imay dito? Kasta ka di. Awan ngamin ija asyenda. Apay asap sa pulam. Kasano? Kat sana nagawawi di asyenda kan ora ija mansyon. Kasta ka di. Adda ngamin parikot na, Simon. Kat amangan no anyakit din ti inaramid na. Apay anya ngamin ti parikot na. Maipapan, iti kayan ayat na. Linoko ti kayan ayat na. Diyaka mo. Basta ti kunana, maipapan, iti kayan ayat na. Day takot ngamin ti kunakan ka. Padi mo damagan no anya ti parikot na. Day talang ngamin sugal ti aday ti panunot mo. Simon, di na ipapain dito. Ala, ingkay sa pulan ni Rina. Sa bagmat na jay amang Marina, manaktak iti trabaho. Sa pulan ta ka na, boss. Isuti, bilin ni madam. Pang sa kapulan tangay kankwanan. Basta ag-drive ka na tana. Iturong na tanto'y kutsi. Anya? Maglikaw-likaw tana dito'y San Isidro. Parang makita ta, boss. Apay ngamin ang pimanaw. Basta ti kunanay di pimanaw. Sa anin na kasapulan nga itulot pa'y. Kapalan na ka no ti ag-drive. Hindi na ka din bagati papanan na. Awan mo't nang ikumin pagana, boss. Unay mo't na hijayan. Napalay sakit di kanayat. Isuwag pagungganan. Boss! Isarding mo ti kotse. Dahil ni Ma'am Rina. Ikaw! Pagpakamatay sa matan, boss. Isarding mo ti kotse. Ma'am Rina! Di ka pagpakamatay! Ha? Just kay. Sa bali magayam. Kunak no ni Ma'am Rina. Kasla kami ni Saw. Sa bali magayam.
Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Ito nga kailangan tulong. Sakbay ang panak iti pagnanaidan mo kinilalagsay. Kahit ko tagnanasa, diyak maaklon nga awan patid ko kinibit. Nga napatagakkan ko na. Girong apinanawan lakman. Iso akas napatsak timbaga ni Bart kanya. Nga amangan no adaanan iti asawan ko. Kutsingat ni Mamri na tinagsardang. Anya, unay na iti atao aya sa dino nga tayo tinagturturuan na. Asit kakman. Mamri na, napnapanam ka di. Amom ka di nga imay da kasinapsapol dito dagiti pasurot da mamam. Napanak lang nagpaskasya, nana. Sige tayo nakiti silet ko. Mangisaganak iti ka na, ma'am. Saanan? Sa anak amabisin. Sige. Na. Apay ngay. Saan ka no amabisin? Ilinto ta saan mo't anagaw awit. Ay, inakit mangisagana iti kanina. Taipan kunton iti silita. Mamrina, uray di mo kaya timangan, inyagan kalata iti taraon mo. Kasaan amabalin at ikamangan. Anya ka di ayat iparikot mo, ma'am. Apay akasta ka. Nana Marsing, pudno ang nagkita kami idikin ni Victor. Iti pa ng panaw namanan kanya. Kaslaawan ka as-askakan ko na. Day tagayam ti pagkaskastaan. Nasaktanak na Marsing. Tano na patagakan ko na. Saan arumbang apanawan na. At ipamuspusan na kumati pa nagkaduha mi aduha. Imbagak pa'y kan ko na saan ko man na pumanaw. Ado ti mabalin na pagtrabaho dito ino kayat na. Mabalin nakmat at tulungan dito asyenda. Wano saan itirancho. Nung di nakmat dinang Kasta ka di? Kat tinasakit. Pampanunod at nga amangan no at damat kat din asawa na. Anya? Wana na. Amangan no linuko na klang ni Victor. Ay, saan ko maaday tatirason tapno baybay am tibagin, ma'am. Mangan kakiti, tapno saan kang agsakit? Naikat namin ang tiganas ko, nana. Ay, saan na mabalintik asta, ma'am? Mangan kalata. Mauray adda parikot mo. Iti kasta, saan kang agsakit? Saan mo apang panunutan di kayan ayat mo? Taan mo, di nakaluklukwan tayo jay. Nalabit saan pa'y nga itati panawon tapno agkadwa kayo. Patsyak amabain laang. Nang lunak at baknang kayo, ma'am. Amangan no, isagsaganaan namit ti amin. Amangan no agpagpabak ng mat. Tapno adda ipanakil na iti pamilyam. Iso adi kan aglid biday akas ta, ma'am. Ada, mangan kakit din. Di mo baypay at isalungat mo. Gapulang iti panang pampanunot mo, iti kayan ayat mo. Madam, naman mi nga ni Mamrina ija asyenda. Ija yan nagawid. Anya, sigurado ka nga adda ichay? Kasta timpada magdakanyak, madam. Ala, mapan ka ija asyenda tapon kam nupudno nga adda ichay. Wan, madam. Kalpasan na. Umay mo ipakamo adagos kanya. Matungpal, madam. Ano? Adda ka di yung nagtinawatan kinilando? Wah, mag-asa. Awan man. Madlaw ko adi kayo sarsarita. Mag-asa.
Maawatan kayo. Nalabit nga dadi yung nagkinaawatan. Yung mo balin, rumbang nga tingkin naawatan kayo kumalata. Tadya kaya't nga agapa kayo. Kasano tayo nga rin nga titinulong no kastaman? Ala, ornosan nyo tibagbagiyo. Diyak kaya't makitkitak analiday kayo adwa. Mami, nakita ko naman sa mga nagdapo dito ayan. Lando, Hindi na kaya makikita na kadata. Wan, kastatin ako na kanyak itay. Mami, pakawan na. Di rin ba ngayon bagak tikas dyan ka? Ha? Pamukot ani Victor kailangan tayo ayatan. Aging gaita. Lando, Kaya't walipatan mo tinay bagak iti karayan. May bagak mo ayatan ka? Lipatan mo na dyan eh. Diyak kaya taday ta abanag ti mga dayo tirek ng kanyak. Kit aday wanak. Tikat mo? Pagsublit ti sigod na panakilangan ditong galmay sa kadata. di kagdanag Lando. Saan mo kumura? Ta saan mo matabasol? Ang kastaman ti mariklik ng kanya. Saan ka akagora itinaipod na? Kaya't ko kumaamaawatan na. Maawatan kami. Ni Victor lang kaya etan. Kat aplungat na ta. Agyaman at tamaawatan na Lando. Agyaman na. Lando, mapantay ti kota damag no. Adda pasurot na nga imbaon na itay. Kanya karamidin tayo tiputa damang magno. Adda ano maangay aramrambak ijay. Gaputa nagbaligi damanin iti pagnada. Nga, anya? Diyak amo, Lando. Saan dang imbagan na niya dito? Ala, agugwat ka tamapanta. Narigat met no pabainan tayo ita. Amangan wag sakit tinakam da kada tayo. Sige ka kadwa. Ang pasartira kami din tayo. Agpasuyot tayo tayo. Tatlo, matay na kiti. Gasiti, tunggal bulong na kiti. Mangga. Sige. Wan makibig. Igme! Nay, Nana Marcel, kumusta? Aba ka din ni Mamrina. Wan, adan. Okay, napanan na ka na, Nay. Di namot din imbaga. May papankin ni Victor akaayan-ayat na ti pagkaskas jayan na. Apay ayat? Kasla saan kano anak patik ni Victor ti ayan-ayat da. Aya? Ay, igmay, adaman damagag. Malagip ko ti agnagan iti Victor, anak ipagnanalig idikin ni Ella. Dito ngay kanayan akakuyog ti may sa abalasitang ide, ni Amel, na iti na minsan, imay si marungkar idikin ni Mamrina. Wah, apay ni Victor? Saan nga ta nga isu ti Victor akaayan-ayat ita ni Mamrina? Amangan no, sana pud no anatay. Anya? Ay, bagaman kanyak tag peso igme. Natay ka din ni Victor, wano saan? Ay, Nana Marcel, ibakakin ka tipod na. Hindi mo kumay bagbagay ti sa balay. Ngamin amangan no, madaksan ni Victor. Kaya't mo asawan. Si bibiyag ni Victor. Sige, sige. Dungog ka ta, isalaysay ko ti amin. Kasta gayam. Ay, talaga gayam adakas launay dagiti pasurot ni Senyor Simon. Kat awan ti sabali ang mapabasol iti daitano saan ano Senyor Simon. Kasipot tay, pampanoy-nuyan na dagiti pasurot na apada na adimonyo. Ay, wala na. Huwag na ba ita? Nukasta si bibiyag nga rod ni Victor. Kat iso ita ti agnagan iti Victor akaayan-ayat ni Mamrina. Ay, patsika kasta. Kat sa dino nga rod itan ti ayan ni Victor. Daytang ti Jack may baga nana. Ta, Jack amaw. Ilang naipudnokin ka ti amaw. Amangan metno ni Victor ke iso di kaayan-ayat ita ni Mamrina. Wala ta. Ay, sige, nana ta. Panawan kay pay. Ada nga min aramidin may. Wan igme.
Tama pa anak mamut iji kalapaw ko. Anda labapan ko alaan. Sige, mapanak nga rodan tadi kay kat maisturbo di Tommy. Ang naidya anang ngag ko iti damdamak iti radyo. Sakpay ana ipatukar tayo kaasunata. Adda sinarap da amansyan. Kat pinakaida pa yung tilakay nga kinkukot. Kat agay na ita. Saan pa'y anadoktalan ti kinasya sino dagiti agtatakaw. Rodrigo Quintero tinagan tilakay a pinakayda. Rodrigo? Rodrigo Quintero? Ano? Abang Victor de China. Iso. Aday ka. Inagdap kong tiradyo. Aking kaita. Maipadpad ang magpailaang iti radyo ti panakatay ti asawa. Nga aking kaita. Awan mo't nga rod ti panakasulbar na. Rodrigo, asino tinang pataykan ka? Ibagam kanyak no asino, tapno matiliwan. Kat agikaro, kuna ni Ella, oray maamuan dati nang pataykan ka. Awan tumatlaang ti Serbina. Gaputawan tumatlaang ti panakasulbar na. Ngamang namnama, maduktalan tumatlaang tiyag. Maragsakan kalakit di iti ibaga, Anita. Nga anya? Adamanan pagkwarta. Gaputad dan dagiti nakasarita kata tao amang imaton iti negosyo kajay kabisera. Negosyo? Wan? Negosyo. Negosyo amang tad kanyak iti adu a kwarta. Anya kumaday ta negosyo. Amangan mat no, mabalin ama iramanak iti day ta negosyo, Simon. Wan, Anita. Para kada tanay jay ang negosyo. Iso di kagdanag. Kasta ka di? Kaano nga rod amang rugi day ta negosyo? Ngamin, adu itati stakmi a marihuana. Sa mamasayang dagita. Iso di kakadiagdanag, Anita. Sigurado ka kaditin dagang magmag, no? Well, Lando. Awan sa baling akin naramid iti panakasarak ti mansyon da jabak ng alakay ngagnagan iti Rodrigo Quintero. No saan adag iti pasurot ti mayor. Anya? Wan, Lando. Agam apay. Amamom kadi dayjay a Rodrigo Quintero. Wan mang magno. Amati dayon ko dayjay. Saan lagayam ada tayo tindakas dito sa San Isidro. Aduda pay. At may sa ti grupo dagiti pasurot dayjay a mayor. Ha? Kasano naman dayta mang magno? Nangag ko ijay kabisera. Iti balay pagliwliwan. At dalalaki ang nakagitdan nga nagpalpaliway jay. Katadadalang iti asidagmi. Kat nangagmi akasta ti pagsarsaritaan da. Nga isuda mismo tinangsarag iti mansyon dayjay a Rodrigo. Kat napatay da pay. Anya? May bagagsa ko, mami. Nakita ka nga dali paraan ti kalapaw yo. Iso nga nasidgang ka. Kaya't ko tiyak painit. Nagmaya ti init mo gusto nga agsapan. Kumusta ti ipapanyo iti bangir ako ta? Ada namuan mi dyan. Nga iso ti pakamukan ka. Anya dito? Ni Rodrigo Quintero. Pinatay dagiti pasurot ni Mayor Alban.
Iso dati ng patay iti ama ni Victor. Nangag ko dahi tanan na ipadamag iti radyo. Dagiti pasoro ti Diablo. Iso dagayam tinang patay iti ama ni Victor. Naskan nga tignay tayo. Agtignay tayo? Uy, sigun iti damag iti radyo. Sanda pa'y anadoktalan ti kinasya sino dagiti agtatakaw. Anang sarak iti mansyon da Victor. Kat itatanaamwan tayo. Naskan nga tignay tayo. Anya tiramidin tayo? Datayon ti mangbalas kadakwada. Gapot ano ipaima tayo kadagiti pulis. Awan tumatla ang pagmamaayan na. Sigurado dahi ta. Kasano ang masigurado makasta ami? Dahi dya Senyor Simon ti adda iti turay. Panag ko nam kadikat itulok na amatiliw dagiti pasurot na. Wano maamuan adag iti gayam pasurot na ti akin aramid iti kinadakas. Iti mansyon da Victor. Saan na nga itulok dahi ta? Tano kasta ti aramidin na? May bulgar ti kinadakas ta. Iso akaluban na lakit di. Anya ti pampanunutom nga ramidin tayo ami? Baliwan tayo ti mga bomba iti munisipyo. Wan, bombaan tayo ti sango ti munisipyo. Kastamatan iti mansyon na. Sigurado ka kadi iti dayta ami? Wan, mangansa. Ikan tayo mo't iti parikot ti madaydayaw amayo. Dirumbang nga isulahang ti agraglagsak. Idinto ta ti pamilya ti pinatay dagiti pasor na. Katagladladingin. Amin. Ikan tayo mo't iti pagpampanunutan na. Umuna abombaan tayo ti mansyon na. Kalpasan na. Iti sango ti munisipyo. Kitahaglaang no di agparikot manan. Mabrina, adda ka ba dito'y paraangan nagpampanudot? Umay ka damang rabiitan, nakasaganan tilamisaan. Mangan kalatan na Marsing. Pampanunutom ka di manan ni Victor. Wala na. Isa lang ang tiada iti panunod ko. Diya ka mo tiyayan na. Tadi na mo't yung bagbaga kanyak na sa dino ti pagnanaadan na. Isa apat tiyak nga day limlimad na. Ang mga nupod no nga dan asawa na. Nakasawa da nga tan-akan ni Ami, asigod ka ayan-ayat na. Ami? Ami, kunayo? Ay, Ni Ami, Nana. Nailawan ko mo itong imbagat, kasi dyan. Ay, susapo. Nana Marsing, adda ka di amuyo may papankin ni Victor. Pangaasyo, ibagayo ko makanya. Di da ko mapaglibakan. Kuha, ma'am. Diyak mo itong nalapdan ti dilak. Sana po no day dyan. Nana Marsing, ibagam ti pudno kanya. Pangaasyo. Ala, ibagak ti agpaiso, Ma'am Rina. Ni Ami ket kaayan-ayat idi ni Victor. Kasta ti amok. Ngam idi kela at nagpukaw ni Victor. Jak amon ano, anyan ti nagbanagan ti ayan-ayat da. Ni Ami? Kaayan-ayat idi ni Victor? Ket malagip ko day di parang sarungkar idi ken ka ni Ami. Saan ka di nagsarsanta kayo? Ha? Wan. Malagip ko, Nana. No agayan ayat da. Api nga rod akas di iditin ako na ni Ami. Nga ano niya? Nga adan sa bali akayan ayat ti lalaki nga ayatan na. Ha? Siyak nga ta, ti babae nga ayatan ti kunana akayan ayat na. Ni Victor dayta akayan ayat na. Ay, uun nga ta Nga po, nakiro. Ala, kidi, umaykan. Intamanganan. Sige, Nana. Umuna kayo. Sumaruno akton. Ala nga, Rod. Sumaruno ka adagos, Nasyak din ako na ni Ami ngay ayatan ni Victor. Api nga rod, abinaybayan na.
Pinanawan nakmanan. Wano. Nagsinubyan dangatan. Mas ka na makasaritak ni Ami. Sa pulak kat kasaritak may papanitiday ka. Kaya't ko ang makasarita ni Auntie Ella. Namjak amo ti pakasaraka kan ko na. Anya ti bagam ken kuana? Agdamag kak may papanitipan nakatay ti ama ni Victor. Anya? Isungot lagayam nga abda dito San Isidro ni Victor. Tapi mo sayan ti ama na. Yung sayang tadyak nakasarita. Ami. Yung saan na bale. Tinapatad. Maikan tayo iti parikop dayjay amayor. Daputan no dito at tignay. Amok nga awan ti pagmamayan ti ami. Anya nga tamo ti pampanunutan ni Victor na ipapan iti day tabanag. Diyak amo. Ngam no ita. Tinapatad. At da maaramid tayo maipapan iti panakatay ti amana. Sige lang to. Inakon iti kalapaw mi. Mapankamatan iti kalapaw yo. Itulog ka iti kalapaw yo. Saan lang to? Di na ko nitulat. O sige. Inakon. Nainbaga rabi imi. Ay, na talaga ni Victor. Marina, ada akmanon dito'y tanong mo. Imayak nagpasgad iti kandila. Kanang higak iti sabong aparakan ka. Aging gaita. Saan pa yanay kan iti hostisya ipan nakatay mo? Ngam sana balain. Dumtang to ti tiyempo ngagpulo dagiti kriminal. Dagiti anak mo, nasaya at daitan. Ni Elizabeth, nabayagan nga datrabaho na. Kati kasingin na, laging itak, tajak amo ti ayanda. Tinako na iti di kaarupa ni Mrs. Tobias anang ampun kankwana. Kat napanday di syudad. Ng ambok, Marina. Nasaya at matitan ti kasasaad na. Kat sapay la kuma. Tadumtang to ti aldaw nga agkita da iti kapsat na. Itay ba'y analpasak anag kararag. Adda pa'y laang ni Ella iti unag ti simbahan. Napasnak ti panagkarkararag na. Urayag laangan di terwar. Tagpaanginak pa'y dito'y. Nagdakkel da ito asimbaan. Ngamawan mo't ti pati na. Kaanon to nga ta ang maadaan iti pati da ito asimbaan. At ako siya sumuman. Kasla. Sige ba, urayin na klang dito. Kita klang no adda ni Rina di kaunag ti simbahan. Mama! Adda ni Ella di taunag. Ang mga makita na. Dayayan, imulagan ni Doña Anita iti simbahan. Awan mo tao di ti udag. Sa dilo nga tamanan tinapnapanan na. Taapayasan na nagpakpakita kanya. Rumara ko nito eh. Di masapat ko. Ni Carlota. Adaytan. May kakadimat nagkararag, Doña Anita? Amangan no kayat mo adanggayan nak iti panagkararag ko iti ipapatay ni Rodrigo. Di salbakan. Pakaslad ta kayat naasawan na.
Amom kararag, saan ka di? Doña Anita? Ha? Amangan no kaya't nakadanggayan nga kararag. Tapno matiliwan dagiti grupo tagtatakaw anang patay iti asawa. Anya. Apay alumablabasit matentarupam, Doña Anita. Ha? Kwa. O sige, rumarakon. Nalpason ti panagkararag ko, Carlota. Ditakan. Apay akas chay ti reaksyon na. Kaslaad dalikliklikan na. Di na pa'y maidiretso ti panagkita na kanyak. Oh, mapanagnakaklaang ti atap ko, Doña Anita. Saan ka, amapakawan? Donya, nakasagana kayon. Wan, mangansa. Sige. Sabagay, nasaya at mat aramidin tayo. Tapno agparikot manen ni Senyor Simon. Wan. Kat nasaya kuman maala tayo ni Doña Anita. Iti kas pagikaruan tayo. Aramidin tayo dahi taani. Addan tulat ta tiyempo, amaranaan tayo dahi dya at Doña Anita. Manipod dito ayan ko abantay. Matanawagak ti pakabuklan ti asyenda da papa. Naglawa. Dito yak pa lang. Kay kayat ko ti agmay maysa. Ti agpasya-pasya. Tapno may iliwliwag ko ti sakit tinakab ko kini Victor. Awan ti makaamong daak ita dito'y bantay. Dito lang pala. Agpalabasak dito'y iti oras. Anya dito'y? Uni dahi ti Chinso. Adayo ti pakangkangagak iti uni ti Chinso. Anya ti kaya't asawan dito'y? Adda nga ta iligan lagas dito'y San Isidro. Awan mo't dito'y pasdok ni Rina. Napnapanan nga taday jay at tao. Unod, madam. Santa na sa punan. Naimbag ko amat nga nagpakita kanyak. Ha! Masurunak iti dayjay at tao. Makamon iti biyag na. Madam. Uy gayang Bart. Kompleto ka din dagiti babae dito'y pasdak. Kompleton, madam. Sigurado kayo kadian napipintas matlaang kan ubing pay dagiti adda ditoy. 100%, madam. Nasayat. Dala, inka mangala iti arak ditoy, Bart. Agsamo ta. Adda pagsaritaan ta may papan dito'y pasdak. Matumpal, madam. O anya lang ba? Nakasagana ka na. What? Damang anso. Naipatong paldangatan ti aramidin da. Saan mo ida panunutan? Tinapatag. May patumpal tati batangtan. Sa punto ng Bombay ti munisipyo. Alerto kayo! Unsa! Anya dayjay? Gwardiya! Anya tinapasa? Senyor! Pinumpata ti Gate Mansion! Asino ta? O nakita mo, senyor! Anya nga rugta na namidan nyo. Kitaan nyo na sino tinang bomba nito'y. Palming lang, senyor! Arengate Berasudos! Apagano ta kami ti Sumarono, Bumbando! Oh, sinalbag. Simon, anya ti kaya tasawad da ito nga inaramid da. Oh, Jack lang mo, Anita. Ti telepono. Ay, siya kung di magsubat. Hello? Mayor! Di munisipyo!
Bado! Asino ti aking kapwanan iti dayta? Asino? Lando, natalgad kan dito ayan ta. Nakadagitan. Hunami. Wah, nakano ka ka. Agturong tani ti kalapaw ni Mangansong. Urayan ta ita ichay. Wan Lando. Ayan ni Bastian. Diya ko nasiputan tinagturungan na. Kunak no sinmurot kanyak itay. Hindi maray kami. Yung diyak mo nasiputan. Dagiti pulis. Saan galata amamingga? Natalgadak dito ayan ko. Yung ni Bastian. Ayan namatan. Amangan no kinulo dagiti pulis. Amok nga agan-an na dayjay. Kat sapay la kuma. Na makasubli ijay kuta. Kumusta nga tandaan song kan Bastian? Ang nakatan pinapagtawida ha? Nasiglat lagi jay. Iso adi kagdanan. Lando. Ilukat ko tiri daw. Nimang Ansong. Mabit lang. Ilukat ko tiri daw. Kumusta Mang Ansong? Ni Bastian, api adi mo kadwa Mang Ansong. Diyak nasiputan tinagturungan na. Ni Bastian na ito. Ilukat ko tiri daw. Ni Mang Bastian. Siya kung timang ilukat. Agina na tayo, Pay. Tainton madamdama basit. Sumangat tayo ni Jikuta. Wan Mang Ansong. Agyaman na kada kayo. Itian niya. Iti da ito yan. Di man baliksan. Sa narumbang amin. Maawata, Mang Ansong. Ala, agina na tayo. Tainton madamdama, Pay. Pumanaw tayo dito. Anya ti araramidam dita, Simon. Anya ti mulmulang lingam. Saan ka di nga inyawag daken ka tinapasamak ija munisipyo? Apay adi ka tignay. Di naksingaan nga pampanuno, Anita. Anya. Maburburiburan ti panunod ko. Iso ang mapalin ka ti, aday wanak. O sige. Di ta ka manlangan. Bart, o anya. Natilivyo dagiti nagpabutak iti bomba diti mansyon. Saan, madam? Nganin, awan mo tinakita mi. Awan nadlaw miya sa balya tao iti aglawlaw. Anya kayo kadi. Anya ti Serbio pasurot mi. Kabuteng ye, dagiti awanan bayan. Rimuar kami, madam. Ngam awan nakita miya tao. Kan may sa, narigat ti agdarasudos. Amangan doda kami ti sublat da bombaan. Nang rona, kat nasipngat ti aglawlaw. Anya. Kasano nga rod daytan? Madam. Sa pulen nyo dagiti awanan bayan. Kat pagikarwin nyo ida. Kakadwa, nasken ang matuloy ti plano tayo. Kat ipatungpal tayo itan. Anakan ka dito, Mang Magno. No idi kat nagbaligi tayo anang kidnap iti anak da Mayor Simon. Nasken nga rudmet nga agbaligi tayo iti may kadwa. Kidnapan tayo met ni Doña Anita nga asawa na. Sino ti kinarami dito na ito? Namilwa na daras na ito na pasamak. Anya tiga po na. Anya tiga sa pulan da kanyak. Apay akastoy ter aramiden da. Papagayam? Anya kadi dagiti mapaspasamak ita dito'y ili tayo. Kasi ti kalabas. Ada natiliwan na teenager naglaklako iti marihuana. Apay amay tulok dagitoy apasamak. Asino ti mapabasol iti daytoy? Kas iti napasamak iti rabi Papagayam. Binomba ti di ammo ti kinasyasino na ti sango ti munisipyo. Apay, iti anya aga po Papagayam. Saan nga ta nga dabasol ti adda iti turay iti dayta a tao isut gapuna a nagibalas?
Saan nga ta adakkel ti basol ti Apo Mayor kadagita at tao tapno garamid da iti kasta apan nagbomba? Papagayam, maamuan tayo ti sumbat iti sumarunungal daw. Bueno, at iti sunata apara kada tayo amin. Agyaman na, tasin mangpatkan, Apo. Apong, kasla ururay niya ti sasangput ko Nangag ko ti programam, Apo. Kat nagdanaga, gapo kadagiti nasarsaritam iti radyo. Apong? Apo, kayat ka apalagipan. Gapo takas jay iti sasawam. Nagdanaga, gapo tapunpuntiryaam ti mayor ti ilis. Ibagbagak lang dagiti makitkitak, Apong. Tasan ka di apudno timbagak? Tanya kung matiga po na akasta ti aramidan da. Abinumbada ti sango ti munisipyo. Elizabeth, Apo. Agan-anad ka iti sarsaritaam iti programam. Gaputa di mo ammo ti kalkalabanam. Apong? Apo, kontrolam ti panagsarsaritam. Takas iti naibagakon. Saan mo nga ammo ti kalkalabanan? Mga sir, siguradong agparparikot itan Senyor Singh. Agraman tintan nga anak da. Kat amlikmat nagdandanag itan ni Rina nga anak da. Saan ka di akas ti kayat mo mapasamak? Why? Kurang pa dito, mga sir. Wan, talaga kurang pa dita. Ado pa'y ti aramidin tayo kontra kadakwada. Agi karodan. Kat dayjay atong ani. Kaya't ko amak magtayto dayjay. Kat pagikarpak. Init nga iparik na kadkwa na ti sakit. Aso papak tinagdagsan abasol na kanya. Amin. Kat kaya't ko asyak to ti mangdusa kanya kwa na. Mama, anya ka di dagito'y ang mapaspasama. Naminduan ang binumbada ti sango ti munisipyo. Kalpasan na, inraman da pa iti mansyon. Iho. Iti anya agapo. Jakam mo. Amoy, Mama. Saan ka di? Amoy ti gapo na ang mapaspasamak dagito'y. Kanya ti kayat mo apagparangan. Mama, ibagayo man kanyak tipod no. Anya ter aramidan yung iti padayo at tao. Ta saan damat nga aramidan ti kastoy. Ti bumpaan da ti mansyon, kan ti sangot ti munisipyo, no awan ti naaramid yung adakas. Sumartong kan! Tadimam mo ti sasawam! Kasaritak ni Papa may papan iti da ito ay. Saan? Siguradong akputot. Naboribor ti panunot na. Iso at di mon dagdagan paya. Ta mga noan niya ti maramid na ka. Ganapon ti Mayor. Jak amo no apay akastoy ti marikriknak iti napasamak iti munisipyo. Ma'am Carlota? Amom ka di, guard. Naragsaka. Iti napasamak iti munisipyo, ma'am. Wan. Tadayta ti may parpa. Apay ngay, ma'am. Apay kasta ti kunayo. Kasta ngamin ti marikriknak. Naragsaka may papan iti pan nakabomba ti sango ti munisipyo. Nakali basol niya akong mayor kada kayo. Kasta ti bagbagayo, ma'am. Kwa. Awan. Yan pa karagsaka klaan. Sige, Kwartya. Mapan ko kitaan ni Ella. Taiso ti kasarsarita. Apay ay. Ano ti mapampanunutan ni Ma'am Carlota? Bungan samot tan ti kanayo na panaglidliday na itinapasama kiti asawa na. Nasaya at mat, tanasimpan day tapadir ana apiktaran iti pan nakabomba tiki. Natarimaan mat kan tikit. Kat ad-adapay ita alim magda. Wan, madam. Sinimpami na imbag. Nasaya at mat. No sino man dagitaan ang bomba iti sango ti mansyon. Mamuan tong at laang. Kat no da kayo ti makatiliw. Paltugan yon! Wan, madam. Undayang bait, rumor tayo. Hintayo iti kabisera.
Kaya't ko ti mapandumamag iti ayan ni Hepe. Noan niya ti resulta, ti panang sapul da kadagijay anang bomba iti sangot ti munisipyo. Sige, madam. Rumwal tayo kadagiti sumagmamano a kakadwam. Diyak kayat yag may maysa. Adda amak ko ita. Isu akayat ko nga adok ti kakadwa. Wan, madam. Mangayabak iti kakadwak amang kuyog kada kayo. Sumalok tayo manin mga ansan. Kidnapan tayo dahil abdong niya anida. Wanami. Nasayanat. Pagkaroon tayo at dahil abdong niya. Adon ti kinagtakas na anamwa. Nagpadaan ka iti asawa na. Kidnapan tayo. Ngam saan tayo apasaka. Pagbalinan tayo abalod tayo. Tapno agparikot ti mayor. Gaputa aging gayta. Di na pala insubli dagiti daga nga inaguman na. Mang iso. Iso nga ramidan tayo dito eh. Aging ga makaamiris ni Senyor Simon. Awan ka Lord. Sanda na sa pulan tinagbombay ti sangot ti munisipyo. Wanarod, madam. Nagaduda. Ngam awan na ramidan da. Kuna ti Hepe. Mabalin nga adda na pagura ti mais sa kadagiti agtrab-trabaho iti munisipyo. Iso akas ta ti inaramid da. Wan, madam. Ningata senyor tigapuna. Nalapit. Numan ako matibasol na. Payawan. Indayon. Pumanaw tayo dito police station. Papanan tayo pa'y, madam. Mapan tayo iti balay ti may sagayem ko. Kayat ko nga iliw-liwag dagitoy anapas pasama. Sige, madam. Kakadwa, intayon. Yanto, kaya ko asahan ka sumisina itabay ko. Ang mga noan yan to ti mapasama. Sige, pa'y. Masirip ka. Kaya naturod kami. No, pa'y kasta. Saan ka nga, Daiwan? Adakla tayo tiabay mo. Agyaman na ka. No, adan tungan. Iraman tayo matin akong magan. Tapno mabahis ko niya. Sabay ko mata makita tayo, Ida. Saan lang ani doon niya ani kakidnapan tayo. Iraman tayo day jay at tungan. Malilitan ko. Ngam awan mat anak kita tayo day jay at doon niya anita. Aguray tayo lang, Ami. Sabagay. Agyan tayo lang dito naglembangan tayo. Tadi to en tayo. Nalaka makita tayo ti rumwar iti gate tad doon niya anita. Wan. Sige. Salpag ka. Nabalino ka. Sige, bay. Partakampay ti agmaniho. Kaya't kon ti aginada. Asidag tayo ni Mansyon, madam. Kaya't kon na talaga ti aginada. Ha? At anong balangan ka na tayo? Ha? Di armas dagiti ng balangan kada tayo. Nakapaturan dagiti paltugdak kada tayo. Makipinang to kami kani. Ete rami din ni Saan? May sagmak ni madam. Oh. Sige. Bumaba ka. Ika Antonia. Ha? Pagawam. Patay kayo amin. No di ka tumpal. Di kayang tingnan ititakas. Tano saan? Matay na ito'y Antonia. Oo, sige. Bumaba ako. Pagawam. Anto. Sumurot ka kada kami. Lumakas ka! Kakadwa. Agaligta kayo. Pagkasukan na tayo. Kakadwa. Lumaban tayo. Agawan nyo! Kamatan tayo ito! Bajay! Ada na tama nakatuwa na boss. Natumba. Sige! Kamatan nyo! Boss. Ada na tingin dagiti kakadwa tayo ang may sa kadwa na. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa yung episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Magdo, nataman, ti kadwa tayo. At may natiliw ka.
Pagawaan nyo kita. Ipatanda! Pagtulog ka. Ano saan? Matay ka. Sino na siya nagpipinaktok? Medyo aday ito etenda. Iso adi tayo nakita. Nalabit nga da nakalaban dagiti pasurot da Mayor Alban. Kasutawat na? Mangansong, amuan tayo tinapasamak. Apong, nakatugaw kayo magdifisirok ti dakil akayo ti paraangan. Ano ti bang panunutin niyo dito eh? Ti kabsat mo, apo. Apong, Jak mo itan no ayan ti kabsat mo. Jak pa yan mairupaan no bilang tamakita. apong, Idaw-dawat ko iti Diyos. Asapay la kumatag kita kay tumutlang. adaman damagag apong. Ibagayo ko matipod no. Anyagay ka, apo. Anya tin patay ti inami. Ha, Kaya't kumisalaysay mo kanyak apong. apo. Kaya't kula amamuhan apong. Pinatay da. Ti inayo. Anya. Pinatay da. Apay apong. Ikanyaga po. Pinatay ti taong awanan asik ti inayo. Ngansan mo nga amuan no asino da. Gaputajak idaam mo, apo. Apong. Isalaysay ko kan ka tinapasama. Ngamsapay ko nga. Talipatang matlaang daytoy abanag. Tawan di maiturong na kan ka, apo. Sige apong. Isalaysay yu kanyak ti ami. Agpudno ka, lalaki. Ano saan? Ado pa'y arigat tilakaman. Asino ti Pangulo yun? Kananya grupo kayo? Agsao ka. Pas! Saan mat nga pudno? Anya ti aramitan tayo kankwana? Apay nga inanadag iti kakaduam ni Madam Anita. Anya ti panggap yun? Talaga di ka sumangbat, ha? Kakadwa! Paltukan nyo dahil at tao, no di pa lagpod, no? Saan nakapaltukan? Saan? No di ka lagpod, no? Urayan ni Senyor Simon. Tyson, timang palupot kan ka. O sino ka, lalaki? Nangipanan na iti kakaduam ken ni Anita. Ya, amo. Amangan no kayat mo anadagdag sen pacaram midin lihat ka sapay ngapuno ka. Rebelde kayo ka di. Owen. Iya. Kami rebelde. Kinapan medyo sawam. Pasa kami tidak kalangatan. Ita, nabaga akong tipuno. Saan ba kumapatayin? Saan? Amom ka di tinangipanan da iti asawa. Wen, amok. Bueno, isurum ka na kami. Itamot lang, surutan. Sa dinira ito'y ang lugar. Ayun ko! Kana, rukatan dak dito'y! Marigatan akon! Oh, hoy! Rukatan dak dito'y! Hawanan kayo itibayan! Oh, dagiti awadan pa ini. Awan ti bagi kaskaso kanyak. Oh, ikarigatak ti makarok at diti nangira kedanda kanyak. Kasapulan di titulong mo, Hete. Pinala na kita rebelde ti asawa. Sige, Mayor. Sinadaan kami at tumulong tapag rempengan mineta. Agyaman na, Hete. Itamot lang, agtignay tayon. Tatay ko, ikatan nyo tingin galot nyo itibak. Makapagnakit gusto. Di ka nagreklamo, Pay. Sige, magnaka. Ha! Kakatwa! At anak mo ito! Wait! Ayun ito kayo!
Agpapatok na! Kumulip kayo! Kakadwa, di nyo ipalubos ang makadanon na dito ayan tayo. Siputan nyo ita. Irumbang apatiliw tayo kadakwada. Pulis, nagiti kang atwada. Pinatiliw da kadwami. Isulapin ko ng isuro ito'y salbag na dyan tao. Day jeti ka puso na. Salbag kayo! Kakadwa, nagpatog damay. At sipot kayo ang imbag. Nagsinsinyas ni Hepe. Kakadwa, apate! Masapol na makamagtayo dagiti tulisan. Kat maala tayo ni Madam Anita. Kakadwa, di kaya agkaraw itinaglambangan nyo. Saan da tayo ang makita dito'y? Di na mo dito'y ayan tayo. Di kayo natagari. May tarayin pa tayo. Delikado mo, surutan tayo pa yun daw. Tulisan. Sir, kasabilitan. Amangan lo at pagkat ni Madam, no surutan tayo pa ida. Amangan lo pa tayo lang. Sir, kita mo kapaybayan tayo pa lang. Kwarta tika sa puran na. Katamo, umawag tanto kini Senyor Simon. Sige, no na ito tika na. Pagkat ba nagastar ka namin rin na? Kaya di na basta patayan ni Doña Anita. Takwarta tika sa puran na. Sige, magsumli tayo. Nanggagyo kakadwa. Awan tinaramitan da. Dagiti awan amuna pasurot ni Senyor Simon. Takrot damot gayam. Lando, ano tinamon? Napaya tayo ti kaya tayo maramitin, mami. Dito niya nita. Ada sa bala grupo ng alakin ko na. Anya? Kasta timbaga tila kaya nakasarita. Anak kakita itinapasamak. Anya? Asino da? Garmas da ka na. At dapaltog da. Lukas da. Asino da? Asino da giti nang talaw kani Doña Anita? Papa, anya ka di da ito yung mapaspasamak. Apay akas Peter aramidin da kada kayo. Hindi anya ang grupo. Anja ka mo iya. Urayan tayo tibanag panang surot na giti pulis kada pa. At titinulong datap no may subli ni mamam dito yung mansyon. Amangan mat na da kinadaki siya, Papa. At dito ti panggapang nangagar aramid iti kastoy. Ibagay nyo kanyang tipod no, Papa. Sumardag ka niya. Di mo amuti magpadam. Apay di ibaga kanyang tipod no, Papa. Apay naglibak kayo. Nasaysaya at numaamog tipod no. Iha, ito ti kalaban ko iti politika. Amok, anay tati makagapot. Dahita nga ta tipod no, Papa. Sumardag ka. Saan ka makatulong iti kastangan aramidam, Rina? Ako, dadaalan dito akalapang. Wala na ako. Kapot manubot ka na tawan, pinaglabas. Hindi ay aywanan ni Ella da ito'y akalapaw. Napakalaglagi pa na kanong itinay dinanang mo. Ngamgaputa adumot dan tinapaspasamak itibiyag na. Saan nan anasang sangong asikasuan? Wano, patarimaan da ito'y akalapaw, da iti inam. Apa? Da ito'y idi akalapaw, ipagnanagdan niyo. Katanya apon. Apo, ito'y anapasamak na iti apagdang. Apo, nasakit kanya tinapasamak iti inak. Kat sa pulat dagdadat tao.
Dagita anang patay iti daydi inami. Kat balsek ida. Sinirek ida tinangina. Patayek met ida. Ay isaan ako. Di ka pumatay. Laglagi pong kumaday ta. Di ka pumatay. Dakas day ta ako. Ngamaan niya ti basol daydi inami. Taapay a pinatay da. Apay! Dakas at tao dagiday. Katno ita. Tsaka mo nagdadapay abiyang. Iswali pa tangunday ta abanag ako. Ako. Sige. Pumanaw tan dito'y ako. Papantan iti tanong day di inayo. Apong, kaya't ko timang bangon iti kalapaw dito. Kukwa day dinanang ni day ti asulan. Saan ka di? Wan ako. Kawid da kadagiti dadakkel da. No kasta, agpaarami dak iti kalapaw dito. Kas kasukat day ta akalapaw day di inami ang nadadaulan. Kasla kulungan ti manok ti kayarikan na. Ako. Agpaarami dak iti kalapaw dito. Senyor, delikado. Nagpilit kami ang manganop kadagiti nang italaw iti asawam. Iso nga urayan tayo langan ti awag da. Pasigurado, umawag da. Sige. Munay tati ka sa pulat nga ramiden, hepe. Di kagdalag, senyor. Agda kami laptay ti likodan nyo. Agyaman ang hepe. Tinalaki ang kadwa dagiti rebelde, senyor. Anya ti ramiden mi kinukuan. Bayan nyo pa'y lang, Bart. Yapat patayan. Ta isunto na itati mangisuro. Iti paglamlambangan dagiti kakatwana. Matungpal, senyor. Papang, madanagan at ni Mama. Saan da nasubli ni Mama? Kasanon no patayan da. Manungal daw tinapalabas. Saan da patayan ni mamam? Nga manungal daw tinapalabas, Papa. Ang mga no pinatay dan. Telepono, siya akong timang sumbat, Papa. Albans Residence, hello? Patayan mi nito niya, Nita. No di ka tungpal, hindi kayat mi. Da kayo tinang italaw, idinak? Ang tungpal kayo, hindi kayat mi. No di yo kayat apatayan min nito niya, Nita. Ano? Dakas kayo at tao! Isabihin, idinak! Awan pasol na kata kayo! Tumngag ka na yung bagay, di ba? Kat tungpal ka. Talusan. Saan kami abumtang amang patayakan ko na? Sige, ipagamnan niya ti kayat mo. Tumnagang! Nukatan dak ditoy. Hoy! Umasidag ka kanya! Tatay baga! Kanya di bagam. Ayan dagiti kakadom. Gawanin bibiyang mo. Kaya't mo ka diti dakkel agatad, itag ko kan ka. Ngamnaskan arok-atan na itoy. Ikarit, ikan ka iti dakkel agatad, kat umadayokan ditoy nga ili. Saan da kanton amatonton dagiti kakatuam. Agbiag kan ananam ay. Mayat ka. Anya ba ay dagiti sumarano ang mapasama? Papagayam, diyo liwaya na dinggen, itituloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories.